Gördün değil mi? 4323 efendim. Partan info. Ground Turkish 2996. Daha. Efendim bir önceki kalkan uçak kuşa çarptı. Gördük tam burada rotate etti. Bilginize kendisine iletilebilirse iyi olur. Efendim hemen iletiyoruz. Teşekkürler. Turkish Yankee Sierra, good afternoon. Reject takeoff 5 with info. 20 hava yolları 2996. Devam edin. Efendim tekrar check etmem lazım. Uçağı bilgilendirdi. Görüştük Atatürk'le de. Kalkan heavy trafikten bahsediyoruz. Müsait miyiz? Müsabız. çarptı.Kuş pist dışına düştü. 2996. Efendim sesiniz kesildi. Heavy trafik kalkışta kuşa çarptı, pist dışına düştü. Doğru mudur? Müsabız. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.